Mi ke hasi e hopi claro pa henter nos digno pueblo di Aruba cu loke nos ta para p'e ta un un siman cu cuarenta ora di di trabou dividi dor di cinco dia, ocho ora pa dia y cu dos dia di di descanso. Nos ta kere cu tata y mama di famianan hobennan mirando e situacion social cu nos tin na nos pais mester e equilibrio en en den traha y dedica tempo na na famia. Pa tur claridad gobierno di Aruba bou di ningun circunstancia ta apoya aumenta e horario di trabou pa siman. Al contrario nos ta kere den un un siman cu cuarenta ora di trabou y dos dia liber. E atrobe proposicion di gobierno ta cuarenta ora pa siman di trabou, dos dia liber y y awor aki den sector priva e no ta e caso. Ke men tin reglanan nobo cu nos mester bay introduci pa salvaguardia e bida familiar di e tata y e mama trahador. Mi tin un bon noticia na henter nos digno pueblo di Aruba, mi por anuncia cu entrante un di mei salario minimo ta aumenta cu 3%. Pa bo por salvaguardiá bo poder di kompra mirando e oumento den kosto di bida, pero tambe Gobièrnu di Aruba drentando den diálogo tripartidista sosial laboral, nos ta tresiendo un di nos puntonan, i laga mi kisas tòg pa tur klaridat bisa kiko ta nos puntonan, nos puntonan ta e lei di arbo, nos puntonan ta futuro di salario mínimo, Edat di di penshun, uitzendbureau y henter e revaluacion, revision di nos leynan laboral. Esey ta cinco puntonan cu como gobierno nos ta biniendo na mesa den dialogo tripartidista social laboral cu lo continua fin di fin di juni cune. Claro, gremionan sindical, gremionan comercial lo tin nan propio puntonan y nos a acorda un mecanismo con nos ta yega na un punto di un puntonan di prioridad, un agenda pa full e dialogo tripartidista social laboral cu tur tres partido ta Ta di akuerdo kuné. Pero pa loke ta trata futuro di salario mínimo, obviamente no nos tin un pensamentu ku nos ta bai na mesa mesa kuné. E realidat ta ku nos ta kere ku salario mínimo ta bou. Nos sa ku e oumento di 3% pa pa salbaguardiá poder di kompra di di nos pueblo trahador ta yuda, pero e realidat ta ku ora ku bo weita ku e minimumbestand Traha dor di CBS, bo ta papiando di mas di 2000 florin pa pa un persona por por biba kuné, ora ku un salario mínimo ta na nivel ke ta un tiki mas di 1700 florin. Atrobe futuro di salario mínimo nos a akordá ku nos ta bai karg'el, diskutiel, yega na un un entendimiento komun entre e tres partidonan ku ta na mesa, gobièrnu, gremio komersial, gremio sindikal, esei ta un di e puntonan ku nos ta bai diskutí riba dje den diálogo tripartito sosial laboral. Nos ta kuminsando ku e lei di Arbo, gobièrnu ta proponé di nos banda para trobe tripartito nos lo disidí. Esaki ta E Arubiano, bo website.